Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Sama-samaki rong appasa'bi, a'bari sallang, assalawa' ri Na'bita. Mudah-mudahan pa'nassa-nassanta anne bangngia napaturungi rahma' barakka' pangngamaseang Allata'ala nasaba' niakki assalawa' ri bayuanna. Sama-sama, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Inai tau salawa' ri Na'bia nasannang nyawana, berarti tulusuki pangngainna. Anjo barisallanga, yareka sallanga, pappikatu pangngai. Jari kale'ba' tongi kugappa anjo jammang tenaya pa HP riolo. Nampa nia' tong cewe' kueroki. Nia' tong cewe' ero' ri nakke. Nampa tena talipong. Jari kamma mami anjo kana tulamangia anjo nipoang kana sallangku sa. Tenapa nattantu battuna, rannuta montu anrinni kana, oh, kare, battu lalo ni. Betul? Kale'ba' tongi nurasakang. Punna ma'nassa pangngai, nampapi nikana pauang sai kana sallangku. Rannu maki punna naiaui monjo kana iyo kupauang. Anu tenapa tantu napauanna, gassing kanne poeng PHB ka iya rotto. Iya kan? Berarti salam ini bisa mendatangkan kebahagiaan. Jari punna kingai mantongi Na'bia, nampa paki assalawa', sannammi nyawata, Pak. Karena tau ningai, inne tau nikeroki, tau sanna' nisayanna, nampa nibabattui sallang. Ibarat orang yang jatuh cinta, nampapi napoang kana poang sai kana sallangku, rannu, Pak. Seperti itu ibarat. Makanya mudah-mudahan salawatta tarrusuki. Natarima baji' Karaenga, napabattua mae ri tollinna Na'bita nalangngere', sollanna ri ahera' akkulle rappong ri salawaka siagang sapaan. Insya Allah. Saya terkadang ingat pesan-pesan nenek dulu, ya. Karena anjo nenekku nakke riolo, nigallaraki ri kamponga Deng Panri. Jadi, nikana Bapa' Panri. Jari kabusu' anjo tau anjo se're kampong akkio' toa. Akkio' bapa', ruang rupaji pakkio'na nenekku riolo. Toa Esa, Bapa' Esa. Wah, tena sambarang tau nikio' bapa' riolo. Iya kan? Biasa ji tau nikio' bapa' punna make loreng, make cokla'. Iya, iya, iya. Bapa' ka. Iya, karena bajunna nipaccini. Bapa'. Jari punna tau biasa ji nampa nikana bapa', berarti tau nia' tong kelebihanna. Betul? Jari riolo memanji punna nia' tau nikio' bapa', tau nia' antu kelebihanna. Tena nasambarang tau nikio' bapa', kariballa' lagi, inai tollang kiokko bapa', punna tenapa mana baine. Gassing nukana gampang itu nikana bapa', tidak gampang, Bos. Ada syarat-syaratnya. Bayangkan, makanya punna nia' ri kamponga bapa'-bapa' nampa se're kampong kio' bapa' gitu, hebat. Apa are kelebihanna nakkulle tong nikio' bapa', na se're kampong kio' bapa'. Dan dulu nenek saya selalu dipanggil Bapak Esa namanya. Karena manna tu bangung balla', tu mae pajijili ase, pangamulang nanang, tu mae nyuro lessoro', tu ngapa, sai nenekku niboya. Umur di Bapak Esa. Berarti hebat tong ini pengalaman. Ya kan? Akhirnya, lompo-lompo ma' nai', tamaria mempo siagang. Eroki napanitti anjo kehebatanna mae ri nakke. Tapi nakke ini kan hidup di wilayah Muhammadiyah. Yang otomatis sike'de' nia' sisalana anjo. Apa kan tu riolo punna beru ngandala to pilajara gassing to. Nikana tommo katte porenna. Sampai kan saya lanjut di Muallimin, pila' tena kusigappa ura' anjo nenekku. Tapi nia' injo kuu'rangi pasang-pasanna. Sallopa anne pilajara agama, nampapi kussing kana anu, nakke mantong tolo. Nene. Hei, bah, nasaba' anjo nenekku anu napahangi, nakke tena kupahangi kanapa najama. Sanging iaji kucini' nakke. Anjo punna naung dallekang untinna nampa nasuro-suro cappa'na kaminjo. To? Nasunna. Anjunna unti. Apa kantu katte kanjo ngajaraki tau tena tonna maha, nakanne nikana tau mo katte salai nene tappakamma. Karena anjo ngajaraki nakana tong salai. Nakke pala kuasseng kana anunna, apa napaupi nenekku nakana, "Nak, coba mirekeng pirang batu unti kusuro cappa'na." Kukana, "Apa hubunganna?" Nakana, "Setiap sibatu na paling ca'di se're salawakku." Jadi punna tallu la'la', na, "Siapa salawakku parampi ri Nabia nampa le'ba' kutangkasi injo unti?" Teai unti kukiringi Nabia. Salawakka narannu akka'lamunga unti melalui bismillah, salawa' naloporo' pokokna. Jari ngu'rangi tonga' mae ri Karaenga, pasa'bi tonga' mae ri Nabia ngasang salawa'. Kukana kammi injo nakana, "Tenana injo nummahang, kaccini'ji matanu tapi tena nuero' ammahang." Nampapi kupahang. Lompo-lompo tompe, lompopi otakku sike'de'. Are iami injo deng, antu paling pore antu mahanga, nibete antu cara'deka siagang mahanga, Pak. Kasumi antu cara'deka tena mahanga, cara'dekiji pe taua. Nampapi kussing, katteji sikamang apa. Karena tena maki rajing appasa'-pasa'bi ri Nabia. Pajijili mako lamung-lamung. Gassing arenna mami lemo lompo, nampa lemo dattulu rappona. Karena lanynyaki barakkaka. Tamma tong talanynya barakkaka punna tena tong nuu'rangi tunengenna na Karaeng Allata'ala nupappasa'-pasa'bi punna anjari lamung-lamung. Tena tong nule'ba' ngadakang acara sala-salawa' maeng apa. Karena mungkin salah pahangi tau anjo ancallaya, kana-kana tau mau pakammai, ka tena untu kammaya anjo. Teai anjo kammaya nipinawang, anjo salawa'na pinawang. Betul? Ih, ka riolo deh, kanjeloa lagi riolo na anjo lompona. Kamma-kamma ni kanjeloa anjo lompona. Dattulu. Amminra mantong jamma. Barakkaka mantong lanynya. Makanya saya katakan saat ini, kehidupan semakin canggih, tapi keberkahan semakin berkurang. Riolo nenetta tena nacanggih tallasa'na, tapi lompoi barakka. Apa-apa riolo jari, buku angkana biasa lagi riolo na'jari baca. Ka buku angkanaji riolo tau gassing nakananna nipanjari. Ka gassing nakana ia tau riolo tau toata, kukkulu batang jambua, barambang bete-betea. Alhamdulillah, barani nalusuru' punna oto tenja. Jari. Kau kana mako punna lusuru' punna kaya are mako nalullung. Pammati barakka'na riolo, Pak, buku angkanaji gassing nakananna jari. Kenapa? Ada berkah. Dan berkah inilah sesungguhnya kunci. Kamana canggih punna tena barakka'na? Percuma, Pak. Kanrea cini', kamana kanre-kanreang ka'jala' pore arenna, baji' kasia'na punna tena barakka'na, ngereji garring, Pak. Nagassing tommi nikana kanre-kanreang apa tonja anjo kangerangi barakka', alhamdulillah. Nyu'rangi nenetta riolo, bisa antaipa nakanre nadampulo unti. Iya kan? Nattallasa' tong, sehat tong, a'mana'-mana' tong. Katteji kamma-kamma mile-milei ana'-anatta kanre-kanrea. Simmamako kana katte mako pacalla-calla na. Kapanjariang biasa antaipa jako. Panjariang dampulo unti jako numile-milei kamma tong kanre-kanrea. Katantu kanrea tanja'na, hargana, arenna, na barakka'na niboya. Ka nene'nu riolo dampulo unti nakanre naterasa', tena jai garrinna. Bisa antaipaji riolo naranrang, nalloa nampa napasibengkuru' mae apa najai-jai nai' nakkulle tong nakanre, na tena tonji mae nilangngere' kana banna ri kutu-kutuna. Riolo, Pak. Kenapa bisa, Pak Ustaz? Karena orang tua dulu mengandalkan berkah. Kaisenginjo nakana yang penting barakka'. Ka katte tong lagi, "Kanre nene'na, manna antu kamma mati barakka'." Kamma injo bahasana. Supaya sannang tommi nyawata angkanre anu tena naung ri kallongi kana-kana. "Yang penting barakka'." Ikanre tommi. Nakke kodong punna le'ba' napakkoro-korokang golla. "Kanre nene', manna antu golla na sala barakka'." Kukanremi, Pak. Ka sala barakka'. Tallasa' tonja anne nagolla jari tunggu ca'di. Palla' tonja appaung ri mau mae ka punna nisareja appaung nia' kanu. Nagollaja. Anjo. Tanda ana'-ana' Nakanaka tosse coto konro apami nakana, nagassing pole piti kana-kana. Alelele. Angngapa nakamma? Karena ngapa? Tenamo barakka'na apa-apaya, heba'na mami nia. Gassing mamo kana. Anjo punna mae tau anynyori ka ta'10 metere la'buna pireska. 5 metere a'lekko, 15 metere. Anu musing inungang tompo na lanipilei. Apalagi sanging anu baji' ri tompo'na meja, kata takkala tena nganre nakamma, anjo nyamang to. Oh, anjo nyamang to, cappa'na minjo nyamang to, alle gas, nai' kanda, tellu rokoki. Alle. Nakammaja rupa-rupana kanre-kanreang, kammaja rupa-rupana garring. Karena hilang keberkahan. Nenek dulu jamaah tidak pernah mau makan kalau tidak minta berkah sama Allah dulu. Tena tau toa riolo nganre nalingu-lingu, kalau langsung maeng-maengpa tau semmempona cang. Ammaeng sulengka baji'-baji'. Cini-cini, kamma tong kana nabaca ro kanrea. Padahal te kanrea nabaca, bacana nabaca. Ngeri. Nasulengka baji'-baji'. Moci-moci mintu baca. Nabaca rong bacana. Apalagi rong barakka. Jai pappinang-panasuang kanre. Alhamdulillah, ngeri barakka. Ikatte nisa'bu tau anjo mae Na'bia punna nakallo maki kaddoka. Nampa tau pinakana, "Muhammad, nakallo maki Muhammad." Tajja'na maki ballala. Tapi tena nakallo kau kamana Muhammad tabu'rangi. Bayangkammi ke'nanga. Tena tau nau'rangi ri karaenga siagang Na'bia nampa nasuang kanrea. Atteraki karena bassoroki, tae pole karaenga nasa'bu te tau Na'bia. Iaji injo kanre-kanreanna napalece. Nyamanna, assipa'na. Tenana nakallongko balala. Jari apa la barakka? Na tena nusa'buki patanna barakka, tena tau nusa'buki tu nibarakkakia ri Allata'ala. Ibu, oh Ibu, kuta'nangi rong nenetta, ba'ra apa riolo napake nalingu kamma nene' bura'nenu? Kuta'nangi rong. Ba'ra apa riolo napake injo nene' beneta? Najoja kamma nene' bura'neta ngodoki kawale bale-bale niondang ri berang nia' seng. Ba'ra apa kira-kira napake? Ba'ra basaji to. Anjo punna ba'ra basaya riolo ka kunyi' nibasai. Ba'ra kunyi' basa. Tena riolo nikana glowing, tena. Pikkiri' seki. Kadeng kana ba'ra pore panaga'ga taua, tena nalaku riolo tololoa. Betul? Mingka ternyata, mana ba'ra apa punna barakka gagaji. Bayangkan ba'ra kunyi'ji napake, na, lele, anu te, patut nene' bura'nenu untu' kan. Mana le'ba-le'ba niondang berang, nia' bisa mana umba-umba tau. Karena mana ba'rakkana nene' riolo barakka naboya. Tere bakka nia' tau toa riolo ba'ra na langsung mae napasapu sambutara, pasti natonna kananre. Oh. Na tenaja apa nakanang, bismillah ji mae salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Laku ba'ra ba'ra minne. Nasuro kane tau. Le'ba' tassambung ba'ra, nasambung bacana, kuni talling, kuni toa. Kuni passala. Mata kapai. Kan apa tai beli mana pake ba'ra. Katea mako kana karaenga lagi na najojai. Tanjari. Battu angkana temo angkana ana' buana bosna lagi najallapa. Anjari. Kau arenaji ba'ra'nu pore barakka'na tena, glowing, glowing. Nampa punna le'ba' napake ana'na lagi napiti lari-laring cini'. Ammarrang kodi nana, "Papa, pocong." Atau bapa'na, "Amma'nu injo na." Nana ana'na, "He, mamakka?" Anjo lagi na'nu nalanna sancini'ko. Kana-kana katau le'leng ammakku ngapa nakibu' naung tanja. Betul. Sesuatu yang hebat tidak menjamin bahwa itulah yang betul-betul hebat. Karena yang menjamin kehebatan adalah keberkahan. Jadi boy barakkaka, jamaah. Dan berkah itu dari Allah, dan syarat Allah berkahi kita kalau kita tidak pernah lupa dengan kekasihnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik.